ADC ni hoite o amsai ni angui ta bawa gore ni angui jara samung tangnai ro moroni demand tongo o jaga o etu tabo pujang nai o puja o kami o mungsani ব্যবস্থা kori lamani ব্যবস্থা kori tui ni ব্যবস্থা kori এই public toilet dog ব্যবস্থা kori haike borok demand khai ge जों bono physically phainai phikya जों ADC hafangni hoite जों chubanai je tabo nangmani no thung khaime phano tui ni ব্যবস্থা tei lamani maintenance rok जों khaironai borok bai kok salaikya tei 2 mas ni bisingo जों busa khaima nalainai je mansak tani keblai short time oro mutai sokfaimani bo short time o sokfaimani ba morok bo haino sakani simi sokfaini hisia ba salajak kore जों action plan no bo dai malia emergency basis o जों khaironai Thank you.